Sa headlines kan mga barata, pagsumpa kan mga elihidong opisyal kan lokal lagbero kang Naga gigibuhon na sa Sabado. Vice Presidente Leni Robredo iyo ang magiging administering officer. Paghahanda sa military parade, civic parade asin Boyadores Festival nagpupuuna. Clearing operation sa mga nagtitinda ng prutas sa Prieto Street di Naga, ginibo kasubagong aga. Training ka mga candidate soldiers nagpapadago sa 9th Infantry Division Philippine Army. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Lokal na gobyerno kang siyudad ng Naga naghahanda na para sa mangyayaring oath-taking ceremony kan mga nanggaranang kandidato kang nakalis na eleksyon bago ang sedang formalenteng pag-asumir sa pwesto sa sunod na bulan. Aram mo ang kompletong detalles kaiyan sa report ni Melvin Machado. Sa pagitang halipot na press conference, pinagsaro-saro ni Allen Riondaga kang Sepio ang magiging pasunod-sunod kang oath-taking ceremony ni Alcalde Nelson Ligacion asin ka mga konsihal kang Naga sa maabot na Sabado. Ang dalagan po kasatuya pong seremonya, basically po there will be a processional of local officials. Ang inot po kayan, hali sa Plaza Rizal, basically hali sa gazebo. Hindi po kaya mayaman sa simbolismo sa seremonya sa tuyang oath-taking. Mapuon po ang processional kang mga local officials hali sa gazebo. Ang gazebo po bagayan ang simbolo kang demokrasya kang Naga. Diyan ginigiribo si mga debate, diyan ginigiribo si talingkas na pagpahayag. So hali po diyan, malakaw passing through the monument of Dr. Jose Rizal, going to the inaugural platform. Ito pong stage kang Plaza Quezon. Tulong libro man ang pagpipilian kang masumpa kung sa ininda gustong ipatong ang saindang kamot sa Biblia, Quran o Konstitusyon kang Pilipinas. Igwa pong tulong librong gagamiton, depende po sa gusto kang miyembro kang or itong masumpa kung sa inya anong gusto niyang gamiton. Mapreparar po kami ng Konstitusyon ng Pilipinas, nagpreparar po kami ng Biblia, nagpreparar po kami ng Quran. Depende po kung saan mas komportable ang satuya pong mga lokal na opisyal na gamiton para sa inyo pong sa pagpasumpa po sa inyo. Si Vice Presidente Leni Robredo ang mapasumpa sa mga opisyal kang lokal na gobyerno kang Naga. Siya man ang huring mataw ni mensahe bilang administering officer. Ang pagpanumpa sa mga konsihal kang syudad, isusunod po ang pagpanumpa ki Vice Mayor Nene. After po kang pagpanumpa ki Vice Mayor, iyo po ang mensahe ni Vice Mayor Nene de Asis. Sunod na po kayan ang pagpanumpa man ki Mayor Son Ligacion. Susunod po kan sa iyang mensahe. Asin po ang huri pong mataram, iyo po ang sa pong Vice Presidente as administering officer and guest of honor. Digdi sa entablado kang Plaza Quezon, pinag-inganyar ka mga nagkarandidato ang mga butante na sila anduyugan kung kain sila matukaw sa laog ning tulong taon bilang serbidor kang banwaan. Asin sa Sabado, digdi manggraray sida masumpa na utubon ang mga pinagpromesa na maging tultol. Asin kapaki-pakinabang na serbidor kang banwaan ang siyudad kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, huli kan pinaglalaoman na pagruso kan mga maatindir sa maabot na Sabado. Pinagsuhistyon kan opisina ni Riondaga ang pagsarakan tinampo na sakop kan Plaza Rizal. Asin dyan sa Plaza Quezon. Dikit man ang epekto subuot kaini sa trapiko, huli taal daw ini kan Sabado. Nakatalaan man subuot mag-urulay ngunya na aldaw ang mga opisyal kan City Engineers Office, Solid Waste Management Office para sa aktibidad sa maabot na Sabado. Dahil po sa lalauman tang numero kan mga tao, ipinuproponder po kan sa muyang opisina na ipasara si ibong na parte na mga tinampo na nasakupan kang Plaza Quezon asin Plaza Rizal. Nevertheless po, Sabado man ini, and it's also a holiday, so mas dikit man po ang piga-antisiparantang numero kan mga autong
maparaaragi. So daiman gayo makakadanyar sa trapiko ang pagkasara po ning tinampo. Padagos sa mga bareta, clearing operations sa mga paratienda ning pruta sa sentro kan siyudad Dinaga, ginibukan sumagong aga sa pangingenot manyan kan Public Safety Office. Aram ang kompletong detalles kaayan sa report ni Jerome Breeze. Bigibo na ka subagong aga ang clearing operation kan mga personahe ka Naga City People's Mall para sa mga fruit vendors na day nagsusunod sa tamang sukol kan pwesto sa Prieto Street, Igualdad, Ciudad Dinaga. Sigun kay Adel Benjola, ang team leader ka na market guard sa Naga City People's Mall, nasa sarong metro sa naman ang pigtagama kan merkado publiko sa mga ini. Alagad lagpas na sa dapat na sukol, kaya haros nauukupar na ang tinampo kung kadakol ang parabakal na nagiging kausa kan magabat na trapiko sa lugar. Ngayon po, sa Maynal daw, nag-conduct po kami ng operation. Pinasabot yung ginari sa mga installer na ibalik na si 1 meter na inosen ng merkado. Ngayon po, pinupunan ka na para iwas kita po sa traffic, maging magayon ang dalan kami sa tuyang merkado. Kasi na mas maka-entertain kita ng mga customer kung mahiwas bagaan sa indang paninda. Ngunyan po, nag-start na po nila, nahihiling taman na cooperation man po ang mga stall order kasi ara maninda kung ano ang tamang sukol na tinausap. Sa lado man kan na mga fruit vendors, maayo man sinda nga maginibo kundi ang magsunod sa panundon kan merkado tangani nga maiwasan ang pagkausani na trapiko sa tubangan kan sa indang mga stall. Okay man lang sa kuyata, mas maringan, mas mahiwas ang tinang. Kaso kaya medyo sa pagkriba hindi kami, may malabaw. Siyempre kami mga kaso tamang pag may naglabaw sa ro, sige man, ang turunod kaya. Kaya araw yan ka nang nangyayari. Picture to kada mga personal kan merkado na oral daw sindaga may inspeksyon sa lugar, tangani nga mamantinir ang tamang espasyo kan mga stall digdi. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mga aktibidad gunya na Peña Francia Fiesta, luway-luway ng pinag-aandam kan lokal na gobyerno kan siyudad Dinaga. Aramod ang kompletong detalyes kaayan sa report ni Melvin Machado. Sa maabot na Lunes, nakatalaan mag-urulay ang mga representante ka mga eskwelahan na iyong namamayo kang CAT, PMT, as in ROTC para sa orientation kang mangyayaring military parade sa bulan kang Septyembre. Inihanda naman ang surat na ipapadara sa mga organisasyon para sa civic parade. Apera pa ini sa consultative meeting para sa Buyadores Festival. Susug ki Allen Riondanga Cansepio, siyerto na ang mga aktibidad na ini sa Peña Francia Fiesta. Pero gabos po kami ngunyan nagkisiribot na. Ang military parade, may meeting na po sa Pizza 20, June 20. May orientation na kang gabos ng mga CAT commandants, PMT commandants, ROTC commandants, digdi po sa City Hall. Sa Lunes po yan. Ang civic parade po, pigpipreparar na ang mga surat for the invitation for the civic parade. May consultative meeting po kami para sa Buyadores Festival together with DepEd. Siyempre, ahapoton mi kung makakabilog pa kami ng mga grupo since may maning face-to-face classes ngunyan. So, iyan po ang pagigiribo ngunyan. But, ang may certainty na, of course, may translasyon, may fluvial, may military parade, may Miss Bicolandia, and all others. May drum and lyre competition. May paghandal man na nasabing opisyal na kung day pupunan kang syudad na nasabing mga aktibidad, baka mawaran subot interes ang publiko sa siring ng mga kalakawan. Igwa subot inin epekto sa ekonomiya kang syudad. And ang pagtubod ta po, kung magbago ang interes kang tao sa mga piyesta, sa mga okasyon, this will greatly impact our economy. Dahil maluwas ang tao, dahil masakay ang tao, dahil magastos ang tao. Si pag-ikot ng kwarta sa ekonomiya, this will have a great impact. Kaya po ngunyan, baga, kung mahihiling ta, kung dati ang gobyerno iyo ang tapauntokan mga hero, ngunyan we are the ones promoting again to go out, to travel, to buy. Dahil po, mas mapaparikasta ang pagbangon sa ekonomiya kung makabalik kita duman sa dati tang
cycle. Mientras tanto, makusog ang buot kang lokal na gobyerno kang Naga sa pagtulod kang nasabi mga aktibidad huli kan pagiging zero COVID-19 case kini asin mantinidong yaon sa alert level 1 status. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Mientras tanto, huli ta mobile procession ang gusto kan simbahan, huli kan padagos na humakan pandemya. Nakatalaan man subuot na magsumitir ang lokal na gobyerno kan Ciudad de Naga nin ruta na aagihan kan imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia. Alagad ang gabos na ini ang pwede pa man subuot magbago. Urog na kung magkakaigwaman nin pagbabago sa estado kan Ciudad de Naga pag-abot sa COVID-19. Regarding po the activities, actually po kauli ko suudma si leader ta sa Cofradia de San Jose. Nagpiprepare na po sinda. Pero kung babasihan na po ang circular na pinaluwas ng simbahan, may traslasyon, may pluvial procession. Pero po ang traslasyon, of course, modified, no? Although po kami may ulay na kami na one of these days mamit girare ang simbahan, but the city will be invited na in the next meeting. Kung sakali po talagang ilalaag sa kumbaga mobile ang traslasyon ta, ma-propose ang syudad ding ruta na pwedeng pag-agihan kan mobile procession. But of course, ini po subject to change pa kaya ini. Ano, we have to wait new guidelines from DOH. May nagsasabi na by August or by July, by August, pwede maging endemic na ang COVID-19. So we have to wait. Sa iba pang bareta, kinumpirmar ni Rene Gumba, pamayukan Public Safety Office kan Ciudad de Naga, na yaon sinda sa proseso ng pagbakal ng mga CCTV camera as in traffic light na naraot subuot huli kan pawarawarang supply ng kuryente. Yaon na kita sa procurement process kang repair. Ang totoo kayan garo saro uduang traffic light na lang ang nagaandar. Gabos naging defective. Ang sarong kausa dyan, ini pong kabubukas sara kang supply ng kuryente. Ano po? Nagkakaigawang epekto. So kadakol kita mga busted na fuse, eventually naapektuhan na si bumbilya. So damage sa itong mga traffic lights. Maliban pa yan, duman sa Pigringgawan na kable, na i-blatter ta naman, na-report ta na. So the procurement process is ongoing for repair. Aram ang bagarin do sa gobyerno, dahil pwedeng urada, kundi may mga proseso sa procurement na inaagihan. Sa pagbabalik kang news break, training kan mga candidate soldier nagpapadagos sa 9th Division Training School sa 9th Infantry Division ng Philippine Army. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Magmata sa presko, tuninong asin maaliwalas na kapalibutan. Ninhulit ang Happy Homes na sanaga na. Magpa-reserve na ning house and lot sa Happy Homes Highland. O kaya man, magpili sa saindang house models. Ang Happy Homes Highland, yao na sa Paculnaga City. Harami lang sa Ateneo de Naga High School. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools, tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na,
pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Padagos pa sa mga bareta, proyektong pangkabuhayan para sa mga residentes na sakop kan Police Station No. 3, iyuman ang prioridad kan PNP. Aram ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Para sa pagtauning seguridad sa mga nasasakupang residente kan Police Station No. 3 Naga City Police Office, saro sa prioridad na programa kan estasyon ang pagtauni na kabuhayan sa magkakaparang benepisyaryo. Sigun kay Police Major Miguel Noel III, ang Station Commander kan Police Station 3, nasa duwa na nga benepisyaryo kan na programa ang natawanan ni dagdag kabuhayan alog kan mga paninda na sinda mismo ang nagpopondo tanganing makatabang sa kada pamilya. Meron pa tayong isang proyekto ng istasyon is yung Project NAP or yung Project Neighborhood Assistance Program. So, as of now, meron na kaming 2 beneficiaries na natulungan na magkaroon ng stable na trabaho. Hindi ko naman totally sinasabing stable, at least may mapagpupuhanan sila ng income for their everyday living. So, meron na tayong 2 beneficiary na araw-araw pumapasok dito. Kasi everyday itong nagkakaroon ng sarili niyang sahod. Anasambitan ng programa, parte kan pagkikipagtabangan sa mga residente para mabawasan ang manlain-lain na krimen darakan kapag teusan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Sa iba pang bareta, sa laog ning 6 na bulan na ma-training sa 9th Division Training School sa 9th Infantry Division Philippine Army sa Banwaan in Pili, Camarines Sur, ang 239 na candidate soldiers kung saan 37 digdi ang babae. Susog sa namamayokan training, pareho lang sumuot ang aagihan kan mga babaeng candidate soldiers sa aagihan man sumuot kan mga lalaking candidate soldier. Alagad suway man da sumuot digdi ang turugan kan mga babaeng gustong maging soldados. Padagos pa sa mga bareta, naging matarayumpo si ginibong bloodletting activity na pinanginotan kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory asin kan Bicol Regional Hospital and Medical Center bilang pakikisumaro sa World Blood Donor Day. Kabali sa mga nagdonar ng dugo ang hali sa PNP Regional Command 5, Legazpi City Water District asin DOH Bicol asin mga regular donors. Ginibo man ang mga parehong aktibidad sa Tabaco, Camalig, Sorsogon City, Vira Catanduanes, Naga City asin Lagunoy, Camarines Sur. Padagos pa sa mga bareta, Mr. and Miss Summer Youth Camp 2022 sa Pili, Camarines Sur naging makulor. Aramod ang kompletong detalles kayan sa report na ini. Naging makulor asin maugma ang pigsagibong Mr. and Miss Summer Youth Camp 2022 competition sa Banwaan in Pili, Camarines Sur na piggibo sa Gov. Mariano E. Villapuerte High School sa Barangay Cariroyan, Pili, Camarines Sur. Mahiling sa mga kandidato asin kandidata na kasali sa kompetisyon ang ugma asin ang excitement kan mga ini. Hale sa man iba-ibang barangay kan Pili, Camarines Sur at mga partisipantes digdi asin yaon man ang saindang mga kabarangay, mga cluster ninda nga ni magtaon din suporta sa saindang pambato. Sigun ki Vanessa Padilla, iyo man ang tourism staff asin facilitator kan Summer Youth Camp 2022. Ugma ini ninhulita nakabalik na ang arog kaining mga aktibidad para sa mga jóvenes. Atin sa aktibidad na ini, mas lalo pang mahuhubog ang pagkatao kan mga ini asin kung ano ang role nila sa komunidad. Ang sarong party po sir kang kaubenan, kan lokal na gobyerno Kampili. Ako po nang ugma kasi sa laog po ning 2 taon. Ayan, nagkaigo na naman po ining arog po kaning
Summer Youth Camp hindi po sa Banwaan kan Pili. Siyempre po sa panginginat po yan kan sa muyang lehitimong mayor kang Banwaan kan Pili, Mayor Tambong Calonta Jr. Ako po nauugma kasi sa kadakol-dakol pong Banwaan. Pili lang po ang igong araw po kaning programa kumbaga sa mga kaubenan po kasi digdi po dakulon po sindang mapupulot na adal, kumbaga sindaman po ang magiging instrumento para sa paguli po ninda sa kanya-kanyang mga arong. Ayan, kung pwede man ipahiwatig ninda or ipasabot ninda sa mga kaubenan si mga ginaginibuan ninda bilang sa mga parte kang partisipante kang Summer Youth Camp. Sa Q&A portion, gabos na mga candidate haros matitibay ang mga opinyon asin ang mga simbagkan mga ini. Alagad, saro sa nang kokoronan bilang Mr. and Miss Youth Camp 2022. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdis sa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.